Sige, day. Padayon. Wow. Padayon labis sa kinabuhi ka po usahay. Agon tahon mo lang mapaspas o mabugatay. Sa kakapoy man o kasakit, nga ning labay. Bisan dagko ang balod, ayaw daw pagbugsay. Tungod sa kangit-ngit, nga ning labay. Samtang nagtugaw ang manok, may adap pa paglaom. Samtang may kusog ang tuhod, abtang pagbangon. Pagbago ng adlaw, kinahanglan ato bangon. Wala kay makabutan sa pagpitat kung ikaw hubyaon. Kung nagduha-duha ka, ipadayon pagbanyak. Tigamni kung may nakatunan ka, may kasulti. Mugawas gihapon ang tanan, mahigayong sa imong agi. Huna-hunaa ang imong kasing-kasing, kinahanglan imong ablihon. Karon, sukad karon, ginhawa og ilawom. Aron imong kasing-kasod, kasing-kasing, imong ipadayon. Akala ko'y di pa